guys. Chwng tabuk. Chwng tabuk. Hello guys, chwng tabuk thangwi tongo picnic o, naibaidi chini loge sab sab tong. Mobile camera hamya ni bagwi nahala kaham khe kaya no bo. Borok ni, mane borok ni mwkhang kaya ta. Kosom khe tong. So tabuk chini bus phai tongo ayang o, chwng Jirania o thang tongo. Aro thangwi bus bo thangnai chini bagwi Agartala ni bagwi phai tongo. Wngkha Agartala ni hoite phai tongo. Hwnkhe chwng tabuk tom tom bai thanglai tonglaio ta. Hwnkhe aro thangwi kailai sini. Good morning, joto. Iko yang tei masa Facebook o. Follow khaibai di bono Facebook o. Ano bo khaibai di. Ini kan camera motamuti thik to hola. Norok chini vlog de nukha, bazar ni vlog. Bazar ni vlog khe mar kha. Tab mo khe thik nung tong nai di tini. Tabuk chwng o jaga gari naisingjak. Iko nong vloggers gari naisingwi lengjak. Chini boss. Je nukya rok naya ta. Joto borok joto ba. Borok ni mwkhang sak de, le amar picnic member. Ba hasam ma kau leng bole. Ati hasam rok ma kaya se balo kang. Ani le haino miya ye dukhu manjak kwlaiwi. Ang tamo wngkha hino koyek din. Trekking o phaijak. Ayang fatty liver rok bang thok hasil kisa. Hai pani phone ko skaya. So finally, chwng sokpaikha. Phai mankha bole. Chini mango garden o unseason o haio chwng. Mo mango garden phano. Mango garden phano obo tam sanai. Chini ayang Lembuchora ni ya. Mo khe yang Champaknagar side ni. Hwnkhe yang tei masa tongo chini vlogger Urmila. Wow. Mo da? Bomo. Sido. Obo nukha ble. Mo tam buphang norok sai de man sabai la sai man khe kisa. Omo ko sinai le. Thaipung. Thaipung bai meng, thaipung bo tong le. Ba oro le thanda wngkha se. Aram nangkha picnic rok chana bai khe kaham no. Thanda jaga wng tong le. Yango khai thalik buphang rok. Chwngno bo naising di hai thang lai. Tak sokpaikha picnic spot o. Ayang khe mamui song tonglaio. Chwng o gari o tao kisa rest khaina hwnmani. Ayang se ma thanai pho. Khakchangma biko dragon fruit. Ha? O, iko. Chikon khuta. Mix oro pura. Dragon fruit, mango, guava, jackfruit, hwnkhe lemon bo tongo. Wow, this place is so peaceful. Ang him khaima bagwi kisa phone loriwo do. Yak bo manwi rok twijak hwnkhe. So please, nakar bai di. Nainani kosto rok wngkha hwnkhe. Tobo ang try khai tongo nongno capture khai phunuknani. Lengma lengsa phano. So that norok nugwi manai jat. Chwng tabuk ayango thangwi tongo. Ayango khe mami songlai tonglaio. Amtwi da reels. Ang guri nai ta. Guri, guri ma. Giyango khe reels khaina nai tonglaio. Hwnkhe tei masa khe twi nwng tongo. I to story ya khobla hai phano. Hwnkhe ani mwkhang bo nongno kisa phunuk rwsing. Twnai bedi. Bamboo kaham kaham twma ja tamo bumung bo mwlang khibi wa no. Satung tung suka. Oro joto se tongo nai di. Ma camera hamya wng tong. Kuai bo tongo, dragon fruit bo tongo. Mal khai sa, mal tei mal tei mal tei mal. O bosoni tini puila picnic khai tongo. Tamo o bosoni ang 3-4 bosoro kuno jaga se picnic ma thangya. Tini aswk bosor pore tini picnic khaijak. Naibai kali o khum naithok sukha. Tise tongma liya ba. Ang obo talang thangnai tini. Oi, sorry. Naithok sukha. Oro photo bujaknai. Ayang bo kaisa gairing tongna. Boroi bwthai bangmani. Ayang saka bo tong. Chwng tabuk oro breakfast khai paikha. Bread, hinkhe egg rok, banana bo tongo. Tei juice rok, hinkhe chocolate chai tong, tei masa khe baby khe chocolate chai tong. Little baby. Chocolate is healthy. Chocolate se healthy po, ang tei kun sali. Health conscious borok, chocolate se healthy po. O ma, bisima baikha. Tola wngman. Tongthok bwlai yang obo. O jaga rogo sob phai ang bujikha tabuk. O sikla sikli ma kaijak ya rok. Jaga tamo, au, sorki hijak, kasa khe baini hai nang tong. Taka de, taka de. Bainale chance tongo bo. Khna khna hindi. Hindi. Naithok sukha o jaga bo. Yango muya si tong na o. Hindi phirok si ringkha. Muya phai le gana. Tamo ano bwskang bwskang rohorsa. Tam nwng Nwng se ano mobile ri rohor hwnkhe. Oro se photo bula ano kaisa. Bani. Ako na ano bo kaisa tisa di hai. Chwng tabuk amla buphango amla khakna phai tongo. Iko ayang amla khak tongo. Iko. Jang urma swnamnai. Borok masano khum ri phaio. Thank you. There you go. Norok wansukha na norok phaio hinwi ang se khagwi naidi hin sao bo. Prank only da. Ni ang kha ang obo naithok jakha hwnkhe khagwi rihidi hin sakha ta. Ba, obo rose hai nungwi tongna hala. Ba naithok ka obo. Ai naithok ka na obo. Pura rose hai wngwi tong. Kaidi. Aro tep thepai nai man ble saka o. Rwdi hin sadi. I hope o gan rokni copyright phai glak. Ang made mwchang kha nai begadi, mwchang ya phan mwchang o hin sai. Mwchang kha, mwchang kha, naithok kha. Wow. Hari o yang belai gana. O khum no ang tini twlang nai bebek. Khum bebek. No khe bo ano rwmani. Ba, nahana ara aram nangwi tongkha. Camera kaham khe de hai tong nai di. Thik khe kaham le nani ani camera tini motamoti. iPhone se wngya phano. Chole ota. Iko tabuk chwng o jaga rest khai tongo. Mo joto mango ni buphang ma. Yang khe paha. Kisa khon twi tong di. Ei Urmila. Iko chwng mai chai tongo naidi. Iko. Ang khe wahan mosdeng naliya nadi. Ang wahan chaliya, emne to ang wahan chao, hai phano tini chaliya. Dal khe naliya iko. Yang o chai tong bai naidi. Ih, ani flashlight off wngkha. Yang bo chai tongo. Mai chamang chama. Hor wng thang kana hadi ko tal pilala. Ang tini enjoy se khai maliya, ani bohok rok hamya rok wng. Hai da. Mui da thokka hai phano? Thokka, thokka. Mui da thokka? Enjoy khaika, enjoy le khaika si.